hauv nplaj teb no. Tsuas yog txuj kev sib ncaim ib vuag dlua, peb muaj kev cag sab rua Vaajtswv tej lug cog, tug ntseeg yeej yuav tau moog nrug nwg nyob. Txuj kev tuag yog ib txuj ncauj kev, coj peb moog sib ntsib saum Vaajtswv lub tsev. Kev tuag yog nub kawg rua txuj kev av kev khwv, peb yuav tau moog txais txuj kev tau zoo. Cov mloog sawv daws, peb lub cev tuag lawm, tab sis tshuav peb tug ntsuj tus plig yuav moog rua yav tom ntej. Tus ntsuj tus plig yuav tau moog nyob rua lub teb chaws kws ntsuj plig. Lub teb chaws ntsuj plig ho yog lub teb chaws ntuj ceeb tsheej hab ntuj tawg. Es ca peb lug tham txug lub teb chaws kws ntsuj plig nuav, peb txhaj le yuav to taub nkag sab. Peb to taub hab pum zom zaug has tas ntuj ab peb tau kawm txug lub teb chaws, ob lub teb chaws kws ntuj tawg hab ntuj ceeb tsheej. Nyob rua ntawm phau ntawv Lukas tshooj 16 nqe 19 has tas, tus yawg nplua nuj nws tuag nws moog rua ntuj tawg, tus yawg txom nyem nws tuag nws moog rua ntuj ceeb tsheej. Lub ntuj tawg yog yawg nplua nuj moog, nyob huv kub heev le, yog lub ntuj tawg kws peb hu has tas, kuv hu has tas ntuj tawg ib, rua qhov cov nplaim taws kws nyob rua hauv nyob hab kub hab txas hab tsis pum kev hab ua rua cov tuab neeg kws mus nyob rua hauv raug kev txom nyem. Tsuas yog mus nyob ib nyuag vuag ib nyuag ntu hab xwb, kws tseem yuav muaj lub ntuj tawg nyob rua tom ntej tos puab hab. Hos ntuj ceeb tsheej los tuab yam nkaus le, lub ntuj ceeb tsheej kws tus neeg txom nyem no nws tuag nws mus rua hauv, yog lub ntuj ceeb tsheej kws yawg txiv Anplahas, yawg koob Anplahas tuaj tos nws ntawm rooj vag. Ntawm no yog lub ntuj ceeb tsheej kws kuv hu has tas yog lub ntuj ceeb tsheej ob. Peb mam li lug kawm txug ib ob peb no seb muaj ntau yam, ntau lo lug, ntau lub ntuj ceeb tsheej le cas. Cov kwv tij, peb lus Hmoob ces tsis muaj ntau os, ces peb has tas ntuj ceeb tsheej no ces yog ntuj ceeb tsheej hab, peb tsuas tau cas meej has tas ntuj ceeb tsheej ib ob peb no peb thiaj li nkag sab. Tab sis yog peb tas ntuj ceeb tsheej no ces peb xav tas muaj ib tuab lub ntuj ceeb tsheej xwb no na. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 5 nqe 28 txug 29 hais li tas, tsis txhob xav le nuav, lub sij hawm yuav lug rua txhua tug tuag lawm, puab lossis cov tuab neeg tuag ho yuav hnov Vajtswv Leej Tub lub suab. Nqe 29 hais tas, ces puab yuav sawv huv qhov ntxaa lug, txhua tug kws ua zoo yuav tau txuj sa ntev dlawv moog ib txhis, tab sis txhua tug kws ua phem ua qag yuav sawv lug hab raug txav txim. Mas xws li nqe Vaj Lug Kub ntawm nuav mas has tas tus tuag yuav tau sawv huv qhov ntxaa rov qaab lug. Hais meej meej tas sawv huv qhov ntxaa lug tsis yog hauv ntuj tawg lug no na, lossis yog lug hauv ntuj ceeb tsheej lug. Yeej hais meej meej has tas sawv qhov ntxaa lug ntawd yog lub cev nqaij dlaim tawv os. Txhais tau tas lub cev nqaij dlaim tawv kws tuag lawm yuav sawv lug mas Vajtswv yuav txav txim rua nwg lub cev tsis tau tuag, tseem ua neej nyob txug rua lub sij hawm tam ntawd kws yog Tswv Yexus los rua lub nplaj teb no los yeej yuav tau raug sawv mus rua ntawm Tswv Yexus lub xub ndag, yuav tau raug txav txim tuab yam nkaus li hab no na. Peb phau ntawv Laj Lim tswv yim tshooj 12 nqe 7 peb tau kawm yav tag lug thiaj li qha ntxiv kom rov qab hais rua sawv daws, kom sawv daws ncu has tas thaum lub cev tuag lawm ces tus ntsuj plig tawm rov moog rua ntawm Vajtswv tug muab rua lub cev ntawd. Txhais tau has tas lub cev tsis muaj tus ntsuj plig lawm, raws li kws kuv nkag sab mas thaum lub cev tuag lawm ces Vajtswv cov tim tswv coj tus ntsuj plig ntawd moog rua ntawm Vajtswv lawm, yog tus ntseeg Vajtswv na. Yog tas tus tuab neeg tsis ntseeg Vajtswv ces cov tim tswv coj moog rua qhov chaw kws puab hu has tas ntuj tawg no. Mas lub ntuj ceeb tsheej hab lub ntuj tawg ntawm nuav mas lus mab dawb ntawm nuav mas kuv hu has tas ntuj ceeb tsheej ob no mas yog lub ntuj ceeb tsheej puab hu has tas paradise no. Ho lub ntuj tawg kws cov mab dawb hu ntawm nuav mas lawv hu has tas hell lossis yog Hades no na. Lub ntuj tawg ntawm nuav yog mus nyob me ntsis xwb, yuav tsis nyob mus ib txhis le. Zaum nuav kuv yuav lug tham txug rua lub ntuj ceeb tsheej ib ob peb kom peb yuav nkag sab has tas ua cas yuav muaj ntau lub ntuj ceeb tsheej ua luaj le. Lus Hmoob ces peb tsuas paub has tas ntuj ceeb tsheej ces yog tuab lwm xwb, tab sis yog peb mus saib luag lwm haiv neeg cov ntaub ntawv, cov mab dawb, cov ntej ntaub ntawv, lossis haiv neeg Ixayees tej ntaub ntawv lossis cov neeg Meskas dawb, cov mab dawb no tej ntaub ntawv mas luag has tas ntuj ceeb tsheej no mas nws muaj ntau ntau lub. Qhov has tas muaj ntau ntau lub no mas vim thaum puab has tas, lo lus has tas heavens txhais tau tas ntuj ceeb tsheej na. Heavens no mas muaj tus S nyob rau tom qab mas tus S no txhais tau tas muaj ntau ntau lub ntuj ceeb tsheej no. Yog thaum mej kawm kawm Vajtswv txoj lus mej tsis nco qab, mej tsis paub, mej tsis xav tas o, ntshe ntuj ceeb tsheej tuab lub xwb, tab sis thaum puab txhais puab tas heavens no ces yog ntau ntau lub ntuj ceeb tsheej lawm no. Ces yog kuv muab saib tag nrho mas ib txha kuj tas muaj xya lub ntuj ceeb tsheej, tab sis kuv tsis ntseeg, kuv tsuas saib rau hauv Vajtswv txoj lus ntawm no, kuv pum tau has tas muaj peb lub ntuj ceeb tsheej nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ntawm no. Peb mam lug kawm ua ke. Ua ntej no Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 2 no hais li no tas, kuv paub muaj ib tug txiv neej ntseeg Yexus tau 14 lub xyoo dlhau lug lawm. Qhov no nuav yog xib fwb Povlauj nws cov lus nws sau hais li ntawd. Nws has tas kuv tsis paub has tas xyov yog nws ua npau suav los feeb meej tag, tsuas yog Vajtswv tuab leeg xwb txhaj paub. Tus txiv neej nuav Vajtswv coj moog rua saum lub ntuj ceeb tsheej sab tshaj plawg le. Mas lus mab dawb mas kuv saib ntau phau lawm puab yeej has tas ntuj ceeb tsheej no ces yog has tas third heaven no na, the third heaven. Hais li no, lus mab dawb ces hais no tas, I know a man in Christ who 14 years ago, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know, God knows, such a one caught up to the third heaven. Cov kwv tij, cov paub lus mab dawb lus Meskas na, nej mus nyeem zoo zoo qhov no, nws has tas third heaven, lub ntuj ceeb tsheej thib peb nyob saud no na. Lus Hmoob ces has tas nyob saud tshab tshaj plawg xwb no ces kuv muab saib tshawb fawb hauv Vajtswv txoj lus ces nws muaj peb lub ntuj ceeb tsheej kws Vajtswv txoj lus qha, yog li peb xib lug kawm txug tas lub ntuj ceeb tsheej thib peb lossis peb ntawm nuav mas yog Vajtswv lub zim txwv no na. Vajtswv lub zim txwv kws yog lub ntuj ceeb tsheej nyob rua saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw sab kawg nkaus. Thaum kws cov tim tswv poob saum ntuj los rau lub nplaj teb nuav, tseeb tag Vajtswv txoj lus yeej qha tseeb has tas Vajtswv nyob rau txhua qhov chaw, tsis has nyob saum ntuj lossis hauv nplaj teb nuav, lossis hauv qab hiav txwv los tuab yag nkaus tib si, Vajtswv puav leej nyob tau tag ntua tib lub sij hawm. Vajtswv txoj lus nyob ntawm 1 Vaj Ntxwv tshooj 8 nqe 27 has tas, saib mas, ntuj ceeb tsheej ntawm txhua lub ntuj ceeb tsheej tswj tsis tau koj. Lus mab dawb has tas, Indeed, God dwell on the earth. Behold, heaven and the heaven of heavens cannot contain you. Koj saib lus mab dawb nws qha meej npaum li no has tas, tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau lub qab ntuj khwb ntawm nuav uas yog lub ntuj lub nplaj teb txhua yam txhua tsaav kws yuav tswj tau koj. Vajtswv txoj lus hais li hov. Ntuj ceeb tsheej peb nuav yog Vajtswv lub zim txwv Vajtswv zaum. Yog li Vajtswv txoj lus Henplais tshooj 8 nqe 1 txhaj hais ntxiv has tas, qhov kws peb qha nuav peb qha has tas peb muaj tus xib fwb luj nws zaum ntawm Vajtswv lub zim txwv kws nyob saum huab tais ntuj ceeb tsheej. Tus xib fwb luj nuav yog tus Tswv Yexus zaum ntawm Leej Txiv sab xis. Yog li sawv dlawg nkag sab has tas lub nplaj teb peb no yog Vajtswv lub ntuj kws Vajtswv zaum saum ntuj. Huv nplaj teb nuav yog Vajtswv qhov chaw kws tag taw. Vajtswv txoj lus Yaxayas tshooj 66 nqe 1 has ntxiv has tas ntuj ceeb tsheej peb ntawm nuav peb nkag sab has tas yog lub ntuj ceeb tsheej sab plig, yog lub ntuj ceeb tsheej kws Vajtswv nyob ntag. Peb lug kawm txug lub ntuj ceeb tsheej ob zag nuav lossis lub ntuj ob, vim lub ntuj ob nuav nws muaj nws ntuj hab nws ntuj tawg nyob rau lub sij hawm hov. Ntuj ob ntawm nuav peb kawm dlhau los ntawm peb kawm txug tus yawg nplua nuj hab tus yawg txom nyem kws yog Laxalaus ob tug tuag es ob leeg moog nyas moog nyas. Xws li yawg Xalaus moog rua saum lub ntuj ceeb tsheej kws lus mab dawb hu has tas paradise, ho tus yawg nplua nuj tuag nws mus rau lub ntuj tawg kws hu has tas Meskas dlawb hu has tas Hades los yog hell. Xws li Lukas tshooj 23, 42 txug 43 mas hais li no has tas, ces nws tus tub sab hais rua Yexus has tas, Tus Tswv, thov koj ncu txug kuv thaum koj rov lug koj lub teb chaws. Nqe 43 has tas, Yexus teb has tas, Kuv qha tseeb rua koj tas hnub nuav ntag los koj yuav tau nrug kuv nyob hauv kuv lub teb chaws. Lub teb chaws ntawm nuav yog lub kws kuv nyuam qhuav has tas Paradise, yog lub ntuj ob ntawm nuav. Mas peb Hmoob tsi muaj lug ces peb kuj muab tis hu tias lub ntuj ceeb tsheej ob hab lub ntuj tawg no xwb. Lus Mis Kas hu tas Paradise hab Hell lossis yog hell le hov. Lub ntuj ob ntawm nuav yog Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej kws yog cov neeg dlawb huv thaum ub puab tuag puab mus nyob ntawd tos, tos txog rau thaum twg? Tos txog rau thaum lub sij hawm Tswv Yexus lug huv lub nplaj laj teb no nwg ua nwg txoj hauj lwm tav, mas puab txhaj le tsi tau nyob lub teb chaws lossis lub ntuj ntawd lawm. Xws li cov neeg thaum ub yog Anplahas, Ixaj, Yakhauj, huab tais Daviv mus rau ntau ntau tus tib neeg kws tseem ceeb Vaajtswv siv thaum ub, puab tuag, puab moog nyob rau ntawm lub ntuj ceeb tsheej kws yog lub Paradise hov ntag. Nyob rau ib sab ntawm lub ntuj ceeb tsheej kws yog Paradise no muaj lub ntuj tawg kws xws li nej pum tau has tas tus yawg nplua nuj, nwg twb tham tau nrug rau yawg txiv Anplahas thiab yawg tus yawg kws txom nyem Laxalaus hov ob tug, vim nwg ntsa ntsoov rau sab tid, tsuas yog muaj tug kwj nyob rau hauv kem es nwg moog tsi tau lug lug xwb, tab sis mas nwg yeej pum tau has tas lub ntuj ceeb tsheej nyob sab tid ntag. Yog le lub ntuj ceeb tsheej ntawm nuav hab lub ntuj tawg ntawm nuav nyob ua ke sib ntsa ntsoov nyob rau ntawm nuav qha rua sawv dlawg paub. Cov mloog, lub ntuj tawg ntawm nuav tsi yog dlaab lub, peb pheej has tas yog dlaab teb dlaab chaw, tab sis dlaab tsi kav lub ntuj ntawm nuav, yog Vaajtswv tus kheej yog tus kav. Mej puas ntseeg tas yog Vaajtswv kav los yog dlaab teb dlaab chaw es dlaab kav mas? Tas li kuv muab Vaajtswv txuj lug coj los tshawb fawb xyuas meej meej mas tsi yog dlaab teb, tsi yog dlaab kav, dlaab tsi muaj teb chaws nyob rau hov. Vaajtswv txuj lug yeej qha tseeb li hov, lub ntuj ntawm nuav yog leej twg kav? Xws li peb moog saib Qha Tshwm los Tshwm Sim tshooj 1 nqe 18 hov mas has li no has tas, kuv yog tus kws muaj txuj sa nyob, kuv tuag lawm tab sis nim nuav kuv muaj txuj sa nyob ntev dlawb moog ib txhis, hab kuv tuav rawv tug yawm sij moog ntuj tawg hab txuj kev tuag. Ntawm nuav yog Tswv Yexus na. Tswv Yexus nwg has tas nwg tuag lawm tab sis nwg muaj txuj sa ntev dlawb moog ib txhis nyob. Yog li nwg tus kheej yog tus kws tuav rawv tus yawm sij moog rau lub ntuj ntawd ntag. Mas kuv ntseeg tau tas yog has li no no mas lub ntuj ntawd zoo ib yam li lub ntuj kws ib qhov chaw kws zoo li tsev laaj cuj kws tsev rau txim rau cov tuab neeg kws tsis ntseeg Vaajtswv moog nyob xwb. Tas li kuv nkag sab mas zoo li hov, tsis yog dlaab teb tsis yog dlaab chaw no na. Peb cov Hmoob to taub yuam kev peb xav tas dlaab teb dlaab chaw tab sis mas lub ntuj tawg no nuav yog ib qhov chaw lossis ib lub tsev, ib qhov chaw zoo li ib yam lub tsev laaj cuj rau cov tuab neeg phem, tuab neeg kws ua phem ua qag hab tsis ntseeg tus Tswv moog nyob rau lub sij hawm hov xwb. Mas lub teb chaws hov ces peb txhaj le tas ntuj txag teb chaws ntuj nqa theeb nquab, los yog lub teb chaws kws muaj hluav taws kub kub tas zog le hov. Tus yawg nplua nuj moog nyob rau hov nws txhaj tas, txiv Anplahas, thov koj kom Laxalaus muab nws tus ntiv tes tub dlej coj los rau kuv tus nplaig kom kuv txhob kub no na. Peb nkag sab tas qhov ntawd yog lub teb chaws kws muaj hluav taws kub nyob rau hov no na, lub ntuj tawg hov na. Vajtswv txuj lug Yauhas tshooj 14 nqe 30 has tas, kuv yuav tsis hais ntau ntxiv lawm. Tswv Yexus nws hais li hov, kuv yuav tsis hais ntau ntxiv lawm rau nws cov thwj tim paub, rau sawv dlawg paub has tas, tug kws kav lub nplaj teb nuav yuav ua tsis tau ib yaam dlaab tsi rua kuv. Qhov nuav los tau kuv nkag sab has tas lub nplaj teb ntawm nuav yog dlaab ntxwg nyoog lug kav no na. Hauv lub nplaj teb tam sim no koj hab kuv peb nyob ntawm nuav yog dlaab ntxwg nyoog lub ntuj, dlaab ntxwg nyoog kav ntag. Tswv Yexus thiaj li hais ntawm nuav has tas, kuv qha tseeb rua mej has tas, tsis muaj leej twg los yog tug kws kav lub nplaj teb nuav, qhov no yog lo lus tseem ceeb, tug kws kav lub nplaj teb ntawm nuav yog dlaab ntxwg nyoog, yuav ua tsis tau ib yaam dlaab tsi rua kuv. Qhov nuav Tswv Yexus has meej meej has tas lub nplaj teb ntawm nuav yog Xatas kav no na cov kwv tij. Dlaab tsis yog kav hauv lub ntuj txag teb tsaus ntawd, dlaab kav lub nplaj teb ntawm nuav ntag. Kuas sawv dlawg nkag sab. Ntu ob peb thiaj li tham has tas Vajtswv muab dlaab pov saum ntuj lug rua lub nplaj teb nuav lawm. Dlaab lug nyob rua lub nplaj teb no nyob rua txhua qhov chaw, nyob rua tuab neeg, nyob rua tej tsaaj tej txhu, nyob pem hav zoov, nyob qab zeb qab cag nyob hauv hav dlej, dlaab thiaj li laug txa ua tej tug tsaaj phem phem los ua rua tuab neeg muaj kev nyuaj sab ntxhov plawv tuab neeg tuag no na. Yog li ncu qab ntsoov has tas lub nplaj teb ntawm nuav yog lub nplaj teb dlaab ntxwg nyoog kav no na cov kwv tij, ncu ntsoov li hov. Ntawm nuav peb nkag sab tas lub ntuj ceeb tsheej ob ntawm nuav ces los xaus li no peb mus kawm rua lub ntuj ceeb tsheej ib. Chiv Keeb tshooj 6 nqe 7 Vaajtswv txuj lug has tas, kuv yuav rhuav tshem tuab neeg huv nplaj teb nuav, tsi hais tuab neeg txaaj tsu, txhua yaam tsaav phem hab tej noog kws ya sau nruab ntug, kuv tu sab heev kws kuv tsim puab lug. Peb nyeem ntxiv moog rua Yaxayas tshooj 55 nqe 10 hais li no has tas, rua qhov dej nag hab dau lug sau ntuj lug hab tsi rov qaab lawm, rua qhov dej lug ywg lub nplaj teb no ua rua tej roj tsuag hab qoob loo luj zoo, txhua yaam txhua tsaav txhaj li muaj noj muaj haus. No yog hais txug lub ntuj ceeb tsheej ib no, lub teb chaws ib, lub ntuj ceeb tsheej ib, kws yog lub nplaj teb peb pum peb nyob qhov ntawm nuav yog lub ntuj ceeb tsheej ib lawm ntag. Lub nplaj teb hab sau ib nta ntuj qhov ntawm nuav puav leej yog lub ntuj ib. Lo lus kws kuv xaav kom peb to taub nkag sab tes yog lo lus has tas sau ntuj, heaven no, yog mej ya sau nyob hoov sau dlaav hlau, mej nyob sau pum lub nplaj teb nuav, mej paub has tas lub nplaj teb ntawm nuav yog lub ntuj ceeb tsheej ib kws yog Vaajtswv hais ntawm nuav ntag. Txuj kev tuag yog lug ntawm lub neej tshab huv sab plig. Yog li ntu ob peb kawm tas ua tej koj yuav tau lub cev tshab, koj lub cev zoo ib yam li lub noob zaub kws yuav qaug mus rua pem teb, yuav mus faus rua pem teb. Kws lub noob zaub yuav lwj mas txhua yam txhua tsav mas thiaj li tuaj kaug. Koj lub cev yuav qaug rua pem teb mas koj thiaj li yuav plhis tau rua lub cev tshab. Thaum kws lub noob zaub ntawd qaug mus rua pem teb lawm, nws thiaj li ua tau tus kaus tuaj. Peb paub tas thaum hov peb thiaj li yuav muaj sab plig, yuav nyob tau rua sab plig, yuav hloov plhis tau cev rua sab plig. Es cov kwv tij sawv dlawg, zaum no peb nkag sab has tas lub ntuj ceeb tsheej peb, ntuj ceeb tsheej ob, ntuj ceeb tsheej ib hov yog tshwm sim yog muaj li cas hab. Peb nkag sab has tas lub ntuj ceeb tsheej ib ntawm nuav yog rua peb txuj sa cev nqaij dlaim tawv nyob noob neej tam sim no ntag. Vaajtswv txuj lug hais ntxiv nyob 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 50 txug nqe 52 has tas cev nqaij dlaim tawv yuav moog tsi tau Vaajtswv lub teb chaws. Nqe 51, mloog os, kuv qha ib qho mej tsi to taub dlua le, mej yuav tsi zoo li tus neeg kws pw tsaug zog, tiam sis peb yuav hloov plhis. Nqe 52, tib ntsais muag xwb thaum lub raj tshuab nrov, cov neeg tuag yuav sawv lug tau cev tsi txawj plub tsi txawj tuag, lub cev kws txawj tuag yuav hloov tsi txawj tuag lawm. Yog li ncu qab ntsoov li ntawd, cov ntseeg txhua tug tuag lawm hab cov tsi tau ntseeg tuag ntawd tseem lub sij hawm kws nyob tam ntawd es Tswv Yexus los los yeej tau hloov tau plhis moog rau lub cev tshab li no na. Piv xam tas yog lub sij hawm ob peb tam tom ntej no Vaajtswv tsi tau los es Tswv Yexus lug saum ib nta ntuj es tug kws tseem ua neej nyob los nws lub cev tam sim no zoo li tib ntsais muag xwb cia li yuav plhis moog rau lub cev tshab lawm no cov kwv tij. Es kom peb nkag sab tas lub nplaj teb no peb ua neej nyob yog ua neej rua sab plig, tam sim no peb xaiv yog xaiv rua sab plig li ntu ib peb tau kawm lug moog rau sab kws yog ntuj ceeb tsheej hov ntag. Vaajtswv txuj lug nyob rua 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 17 hais li nuav has tas, peb cov kws yog tseem muaj txuj sa nyob le tam sim no na, yuav ya moog ntsib tug Tswv sau ib nta ntuj, tes peb yuav moog nrug tug Tswv nyob. Es naj hnub nim nuav peb txuj kev tuag yog kev yeeb ncuab ntawm txhua leej txhua tus noob neej, tab sis Tswv Yexus yuav muab txuj kev tuag hov tshem tawm ntawm txhua leej txhua tus yaav pem suab no na cov kwv tij. Ncu qab ntsoov peb yuav tsum muaj kev cam sab tas lub nplaj teb no peb ua neej nyob nyob tam sim no peb yuav tuag yuav tuag yuav hloov cev nqaij dlaim tawv moog rau lub ntuj ceeb tsheej ntawd ntag. Mas yog li ncu ntsoov has tas Vaajtswv yuav muab kev tuag tshem ntawm noob neej txuj sa moog. Peb txhua leej txhua tug yog peb ntseeg Vaajtswv lawm, peb yuav yeej txuj kev tuag. Txuj kev tuag yog kev yeeb ncuab ntawm noob neej txuj sa hauv lub nplaj teb no. Kev kua muag ab kua muag daws kws tuab neeg tsi xaav taug yug txuj kev tuag ntag cov kwv tij. Vaajtswv txuj lug nyob 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 42 txug rua 44 hais li nuav: Thaum peb lub cev sawv hauv qhov tuag rov qaab lug yuav zoo li hov ntag. Lub cev nqaij dlaim tawv nuav yuav tuag, tab sis lub cev kws tau tsaa sawv lug yuav nyob moog ib txhis le. Nqe 43, lub cev nqaij dlaim tawv phem hab tsis muaj zug nuav yuav hloov moog zoo nkauj zoo nraug hab yuav muaj zug. Nqe 44, muaj tseeb tag le, yog muaj lub cev nqaij dlaim tawv le nuav, muaj lub cev nqaij sab ntsuj plig hab, hab peb lub cev yuav hloov moog ua lub cev ntawm sab ntsuj plig, ces yuav muaj raws li Vaajtswv txuj lug qha tseg tas kev caj yeej kev tuag. Qhov ntawm nuav yog kuv muab txhais lug ntawm 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 42 txug 44 has tas Vaajtswv txuj lug yeej qha tseeb has tas peb yuav tau lub cev, tus kws ntseeg Vaajtswv yuav tau lub cev tshab. Thaum lub sij hawm Tswv Yexus rov qaab lug zaum ob tes, txhua tug tuaj neeg huv lub qaab ntuj ntawm nuav tsis hais caj hab tuag yuav raug lug ua ke nyob ntawm Vaajtswv Yexus xub ndlag. Txhua tug yuav coj lug txav ntxim no na. Kev txav ntxim Vaajtswv twb xaiv txav ntxim ua ntej lawm. Thaum peb tseem ua neej nyob rau lub nplaj teb no, ces Vaajtswv twb xaiv has tas koj yog paab yaj lossis koj yog paab ntshiv, koj yog tus zoo lossis tus phem lawm. Txug lub sij hawm Vaajtswv teem tseg, Vaajtswv tsuas has tas koj mus qhov nuav, koj mus sab no, koj mus qhov nuav lawm xwb. Vaajtswv txuj lug nyob Mathais tshooj 32 txug 34 hais ntxiv tas txhua haiv neeg yuav lug sib sau ua ke ntawm nwg xub ndag, hab nwg yuav cai cov neeg ib yam le tug tswv yug yaj cai cov yaj ntawm cov tshis. Nqe 33, nwg yuav muab cov yaj tso rua ntawm nwg sab xis, hab cov tshis tso rua ntawm nwg sab laug. Nqe 34, Vaaj ntxwv kws yog Yexus yuav has rua cov nyob nwg sab xis tas, kuv txiv foom hmoov zoo rua koj lawm, los txais txuj sa kws yog Vaajtswv lub teb chaws kws tau zoo nyob mus ib txhis kws Vaajtswv twb npaaj tseg rua koj lawm. Amees, haleluyas rua Vaajtswv txuj lug. Tug kws ntseeg Vaajtswv txuj lug nyob ntawm nuav, Vaajtswv txuj lug qha tseeb has tas Vaajtswv twb foom koob hmoov hab ca le los txais Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej kws yog tau txuj sa teb dlhawv mus ib txhis xwb. Yog li tsoom mloog sawv daws, ntu ib peb kawm tas xaiv koj txuj kev kws yog Yexus txoj txhaj le tau txuj sa. Thaum peb ua neej nyob rau lub nplaj teb ntawm nuav, tseem ceeb tshaj plawg dlua ntais peb yuav tau xaiv txuj kev kws nim nuav peb ua neej nyob nrug Tswv Yexus lub ntuj ceeb tsheej kom peb nrhav tau nim nuav thaum peb ua tuab neeg nyob. Thaum peb tag sim neej peb txhaj le nrhav tau lub ntuj ceeb tsheej kws Tswv Yexus hais ntawm nuav. Yog peb nrhav tau Vaajtswv lub teb chaws thaum peb ua neej nyob no ces thaum peb tag sim neej peb nrhav tau Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej tag tag li. Cov kwv tij, cov mloog, thaum peb ua neej nyob ncu qab ntsoov has tas lub nplaj teb no yog peb yuav tsum tau nrhav Vaajtswv xwb, yog tsis nrhav Vaajtswv lub teb chaws tes peb yuav moog tsis txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Yog peb nrhav tsis tau Vaajtswv lub teb chaws nim nuav thaum peb ua neej nyob ces peb yuav nrhav tsis tau Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej tag tag li. Tswv Yexus qha tseeb tseg nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 33 ntawm no tas, nrhav Vaajtswv lub teb chaws thaum mej ua neej nyob no. Kwv tij, yog koj ua tus ntseeg Yexus, koj tsis hloov koj lub sab dlawb, koj tsis coj ncaj tsis coj ncees, koj tsis ua neej dlawb li Vaajtswv txuj lug kws nyob rau hauv Vaajtswv lub teb chaws, ces thaum koj tag sim neej koj yuav moog tsis txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej no na. Rau qhov Tswv Yexus hais ntxiv has tas, yog koj tsis yug dlua tshab, koj yeej yuav tsis pum Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej le. Yauhas tshooj 3 nqe 7 hais li hov, Tswv Yexus yuav kom koj tus ntseeg yug dlua tshab. Yug dlua tshab yog yug lug ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig hab yug los ntawm dlej kws yog txo txoj kev txhaum tseg, hab tsis tas li yug lug saum ntuj lug no. Yog koj yug los saum ntuj lug ces koj ua lub neej tshab rua ntawm Vaajtswv lawm. Le nyuam qhuav nyeem tag los peb nyuam qhuav to taub tas ua lub neej ncaj nceeg dlawb huv hab yug ua neej tshab rua ntawm Vaajtswv, yug txhaj tau Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej no na. Yog cov kwv tij, ca kuv muab ib qho qha rau peb paub, peb txhaj li paub to taub txug txuj kev kws yug dlua tshab ntawm no. Yog peb tug Tswv Yexus nwg tsis haus dlej haus cawv, tsis ua phem ua qag, tsis twv txaj yuam pov, tsis taug xaiv, tsis ua lub neej phem, tsis ua nkauj ua nraug ua plees ua yi le lub nplaj teb ntawm no. Ces yog li hov thaum peb yug dlua tshab ntawm Vaajtswv lawm, peb muaj tej yaam kev phem kev qag tso pov tseg kws peb muaj txuj kev sib raug zoo nrug Tswv Yexus. Yog koj tug Tswv Yexus moog qhov twg koj moog qhov ntawd, koj caum nwg qab, nwg tsis yog tug tuab neeg kws ua phem ua qag, koj yuav tsum thaub txo ua phem ua qag. Yog koj ua phem ua qag, koj yeej nrug tsis tau nwg ib zaug le. Yaam kws koj ntshaw pov tseg no. Peb mus saib Vaajtswv txuj lug ntxiv nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 46 hais li no tas, Tswv Yexus has tas cov tuab neeg kws ua phem yuav raug txim moog ib txhis, tab sis tug kws uas lawv li Vajtswv has yuav tau txuj sa ntev dlawb moo ib txhis ne. Qhov no qhia meej muam li no lawm na, amees. Tus kws tuab neeg kws ua phem yuav raug txhim moo ib txhis, tab sis tus kws ua lawv li Vajtswv hais, lawv li Tswv Yexus hais na, yuav tau txuj sa ntev dlawb moo ib txhis. Hais meej meej li no xwb, yog peb yuav caug Yexus qab ces peb yuav tsum ua lawv li Yexus hais xwb peb txhaj tau txuj sa ntev dlawb moo ib txhis. Thaum Yexus txav txim rau tuab neeg lawm ces yuav tag moo ib txhab ib txhis li Hmoob hais. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob 25:41 phau ntawv Mathais has tas, ces Vajtswv has rua cov kws nyob sab laug tas, tsiv tawm ntawm kuv moog, tus neeg raug foom tsis zoo, muab pov moog rua huv qhov nplaim taws tub kawg nkaus, kws npaj tseg rua dlaab ntxwg nyoog hab nws cov tim tswv lawm. Ntawm nuav yog lub ntuj tawg kws peb nyuam qhuav nyeem tag saud has tas yog lub ntuj kws tsis txawj pluj tsis txawj tuag. Ces ntawm nuav yog txuj kev kws yuav tsis txawj pluj tsis txawj tuag moo ib txhab ib txhis li. Yog thaum peb nyeem hab nkag sab to taub has tas tus yawg nplua nuj kws nyob rau lub ntuj tawg hov yog lub ntuj tawg ib, tab sis ntawm no yog mus rau lub ntuj tawg ob kws cov tuab neeg tsis ntseeg Vajtswv, thaum Vajtswv Yexus txav txim rau sawv dlawg ces yuav mus rau lub ntuj tawg ob no yuav nti tsis dim li hov. Lub ntuj tawg ob ntawm nuav yog lub ntuj kws Vajtswv yuav muab dlaab ntxwg nyoog hab nws cov tim tswv hab cov xib fwb cuav cov neeg phem coj mus pov hauv coj mus rau txim kws kub hnyiab hab yuav tsis txawj pluj tsis txawj tuag moo ib txhab ib txhis. Qhov no yog hais tseeb ntawm nuav. Yog li tsoom mloog sawv dlawg, Vajtswv txoj lus qha tshwm Tshwm Sim tshooj 1 nqe 18 kws Yexus yog tus kws muab txuj sa rua sawv dlawg. Vajtswv txoj lus thiaj has tas, kuv kws yog Yexus hais li hov, yog tus kws muaj txuj sa nyob. Kuv twb tuag lawm tab sis mas kuv muaj sa nyob moo ib txhis hab ib txhab ib txhis li, hab kuv tuav rawv tus yawm sij ntawm txuj kev tuag hab hauv ntuj tawg. Yog li dlaab nyob ntuj tawg peb nco ntsoov has tas lub ntuj hov tsis yog dlaab teb dlaab chaw, yog Vajtswv, lub ntuj kws Vajtswv muab rau cov tuab neeg phem hab dlaab ntxwg nyoog moog nyob rau hauv mus rau txim xwb. Yog li cov ntseeg sawv dlawg, tom qaab kws Vajtswv Yexus muab kev txav txim faib rau cov ntseeg hab cov tsis ntseeg, cov tshis hab cov yaj, cov moog phab lauj hab phab txhis tag lawm, ces Vajtswv mam li tsim lub ntuj tshab hab lub nplaj teb tshab rua sawv dlawg nyob. Lub ntuj hab lub nplaj teb tshab no nyob rau ntawm Qha Tshwm lossis Tshwm Sim tshooj 21 nqe 1 hais li no has tas, kuv twb pum lub ntuj tshab hab lub nplaj teb tshab lawm, rua qhov lub ntuj ceeb tsheej hab lub nplaj teb qub twb pluj moog lawm. Tsis tag li ntawd xwb, tsis muaj dlej hav txwv le lawm hab. Cov ntseeg, qhov ntawm nuav qha tseeb rua peb paub hab peb nkag sab has tas tom qaab kev txav txim moog lawm ces yuav muaj lub ntuj tshab lub nplaj teb tshab li tam sim no koj hab kuv peb nyob. Thaum ntawd peb cev nkaj dlaim tawv yuav tsis ploj tsis tuag ib zag li ntawd. Thaum ntawd tej tsaj tej txhu tej txhua yam txhua tsav kws nyob hauv nplaj teb no suav dlawg puav leej nyob tau ua ke, tsis muaj kev lim hiam siab phem nyob qhov twg tawm tuaj le, rau qhov Tswv Yexus yog tus kav ntawm sawv dlawg, muab kev ncaj ncees rau txhua yam txhua tsav, tsis muaj kev quaj luag kua muag, tsis muaj ib yam dlaab tsi. Sawv dlawg yuav ua neej nyob noj sib hlub haus sib ce nrog rau txhua yam tsaj txhu nyob lub nplaj teb kws Vajtswv tsim, tuab yam li thaum Vajtswv tsim Adas hab Evas nyob rau lub vaaj kws nrug rau tej tsaj tej txhu kws tsis txawj ua phem ua qag le. Mas lub ntuj tshab kws hab lub nplaj teb tshab kws Vajtswv hais ntawm nuav ces yog zoo li thaum lub sij hawm kws Adas hab Evas ob tug nyob rau lub vaaj kws saib tej tsaj tej txhu kws tsis txawj ua phem ua qag rau lub sij hawm hov. Vajtswv txoj lus Yaxayas tshooj 65 nqe 17 hais li no has tas, saib mas kuv kws yog Vajtswv twb tsim muaj lub ntuj ceeb tsheej hab lub nplaj teb tshab lawm, txhua yam kws muaj yav tag los yuav tsis ncu qab ib zag ntxiv los yog xaav txug le lawm. Txhua yam kws yav tag los li tam sim no koj hab kuv peb nyob rau lub nplaj teb lub ntuj ceeb tsheej ib ntawm nuav na, peb yuav tsis xaav txug ib zag tas, o, muaj lub ntuj thaum peb ua neej nyob mas yav tag los mas peb nyob rau lub ntuj ceeb tsheej ib ntawm nuav, peb yuav tsis muaj qhov xaav le hov lawm. Txhua yam txhua tsav yuav muab coj los mus tshem tag ntawm tuab neeg, tuab neeg yuav tsis paub has tas muaj lub ntuj ceeb tsheej muaj lub le tam sim no xwb mas muab qha tau has tas peb yuav tsis paub has tas, o, thaum kuv lug lub nplaj teb no kuv ua neej nyob rau saum ib nta ntuj lossis nyob rau lub teb chaws no, peb yuav tsis paub qab hau txug le lawm no, zoo li hov xwb. Hais ntxiv mus nyob rau Yaxayas tshooj 66 nqe 12 has tas, rau qhov lub ntuj ceeb tsheej tshab hab lub nplaj teb tshab kws kuv yuav tsim yuav nyob hauv kuv. Tus Tswv hais le, yog li koj tej xeeb leej xeeb ntxwv hab koj lub npe Yaxayas yuav nyob moog le. Qhov ntawm nuav yog Vaajtswv qha tseg rau xib hwb Yaxayas txog lub ntuj ceeb tsheej has tas lub nplaj teb no Vaajtswv tsim yuav muab ruag rau tub neeg kws cov xeeb leej xeeb ntxwv li koj hab kuv mus rau cov tuab neeg kws ntseeg Vaajtswv nyob moog ib txhab ib txhis. Tug Tswv Yexus yog tug kws yuav lug kav lub nplaj teb lub ntuj ceeb tsheej hov ntag. Tsi muaj dlej hav ntxwv vim Tswv Yexus yog dlej cawm sav. Nej puas nco qab lawm hov? Qhov tshwm tshooj 7 nqe 17 txhaj le has tas, tus Tswv Yaaj kws nyob ntawm lub zim txwv yuav ua tus Tswv Yaaj coj nwg haiv neeg moog rua ntawm ib tug dlej txhawv kws yog tug dlej cawm sav moog ib txhis. Hab Vaajtswv yuav so txhua tug lub kua muag ntawm puab lub qhov muag moog le. Amees thiab amees, ua Vaajtswv tsaug. Yog li peb paub zoo has tas Vaajtswv Yexus nwg tus kheej yuav coj cov ntseeg, cov kws mloog nwg txuj lug, cov kws ua neej lawv li Vaajtswv txuj lug has, ua neej lawv li Vaajtswv qha, moog rua ntawm tug dlej cawm sav. Mas tug dlej cawm sav suav dlawg yuav haus, tsi yuav zoo lub nplaj teb no yuav haus tag los nqhis dlua lawm. Suav dlawg yuav haus yuav tsi tshaib tsi nqhis ib zag ntxiv le no na. Es cov mloog, txhob tso koj txoj kev ntseeg tseg rau sab kev ntseeg hab muab koj tej kev nyuaj sab rua Vaajtswv. Nwg yuav hnov koj tej lug thov yog koj thov nwg. Ca le ntseeg nwg tag, koj tej lug koj thov Vaajtswv yuav hnov hab yuav teb koj. Rau sab ntseeg mloog Vaajtswv txuj lug hab mus kawm Vaajtswv txuj lug nrug rau cov ntseeg suav dlawg nyob ua ke. Tswv Yexus txuj lug has ntxiv nyob rau ntawm Qhab Tshwm Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12, 13, 14 has tas, ceev faaj, kuv yuav lug sai sai, kuv yuav nqa nqi zug nrug kuv lug, muab rau txhua tug kws puab twb ua lawv le puab teg dlej num. Kuv yog Alafas Omegas, tus pib hab tus xaus, tus thawj hab tus kawg. Thaum Vaajtswv foom koob moov zoo rua tug kws ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha ntawm nuav kom puab txhaj tau txais cov txiv hmab txiv ntoo kws muaj txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis hab nkag lub rooj vag moog rua Vaajtswv lub teb chaws kws yog Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Amees thiab amees, qhuas Vaajtswv moog ib txhis. Yog koj tus ntseeg, ntseeg Tswv Yexus lawm, rau sab ntseeg Vaajtswv, txhob tso Vaajtswv tseg. Ntseeg kom txug kawg kws li xib Povlauj tau qha tseg has tas, kuv tsiv mus txug tus kws kiam tom kawg lawm. Yog le hov lub sij hawm peb txheej yuav yeej txuj kev ntseeg, txuj kev pluj kev tuag hauv lub nplaj teb no. Tab sis yog koj tsi tau ntseeg Yexus, koj los hnov peb qha Vaajtswv txuj lug ntawm nuav, kuv caw koj lug thov Vaajtswv le ntawm nuav hab mus nrhav cov ntseeg pab rau koj. Yog thaum koj hnov Vaajtswv txuj lug tag, koj xav paub Vaajtswv txuj lug, koj xav nrug Vaajtswv nyob Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Thaum koj nyob koj ib leeg, koj nyob koj tuab lub sij hawm nyob qhov twg, koj thov Vaajtswv le nuav xwb ces Vaajtswv yuav nyob hauv koj. Koj thov has tas, Tug Tswv Yexus, kuv paub tas kuv yog neeg txog neeg txhaum, kuv ua tsi tau zoo rua koj, kuv thov koj zaam kuv lub txim. Kuv ntseeg tas koj tuag theej kuv lub txhoj. Kuv ntseeg has tas koj sawv hauv qhov tuag rov qaab lug lawm. Nub nuav kuv tig lug ua zoo rua ntawm koj. Kuv tso kuv tej kev txog kev txhaum tseg hauv lub nplaj teb no hab los caum koj. Txij nub nuav moog kuv yuav ca sab rua koj. Thov koj pab kuv hab ua kuv tug Tswv nyob hauv kuv lub sab hauv kuv lub neej. Thov koj cawm kuv kom kuv paub koj, kom kuv ntseeg koj, kom koj nyob rua hauv kuv lub sab lub ntsws hloov kuv lub neej ntag. Thov lug ntawm koj lub npe, Tswv Yexus. Amees. Koj thov le nuav xwb, koj caw Tswv Yexus le nuav xwb ces Tswv Yexus yeej lug nrug koj nyob. Tab sis koj yuav tsum tau paub hab yuav paub Yexus hab yuav tsum tau nrug Yexus sib cog phooj ywg. Yexus thiaj li pab koj, thiaj li cawm koj, tsi hais thaum koj muaj mob muaj nkeeg, raug kev txom nyem le caag, Tswv Yexus yeej hnov koj tej lug thov, koj tej lug quaj rua Tswv Yexus. Yog le nco qab ntsoov has tas txhob tso txoj kev ntseeg Yexus tseg, peb txhaj le yuav tau lub ntuj ceeb tsheej lug ua peb tug hauv lub nplaj teb nuav. Cov mloog sawv dlawg, Vaajtswv txuj lug peb kawm ntau yam ntau tsav lug xaus le nuav xwb. Ntu ib, ntu ob, ntu peb yog kawm lug xaus rau txoj lug has tas pig kib koj yuav moog txuj kev twg lossis koj yuav moog qhov twg. Es tsoom mloog sawv dlawg, Vaajtswv hlub koj hab peb cov ntseeg hlub koj hab kuv tus kheej hlub koj, kuv txhaj le muab kuv lub sij hawm no los qha Vaajtswv txuj lug rau koj. Thov koj, koj noj qab nyob zoo, Vaajtswv hlub koj, ncu ntsoov has tas Vaajtswv yuav nrug nraim koj mus txug nub kws koj tau lub ntuj ceeb tsheej lug ua koj tug. Thov Vaajtswv foom koob npuj rau koj. Amees. Tag kis xyov kuv yuav ntsib dab tsi, cas yuav xav ntau.